Ok, tawˇ uiˍ loˬ teˇ pawˆ lehˬ. Ok, yaˇ nehˬ awˬ htawnˍ Minnesota la ve, Yeˍruˆsaˍlehnˍ la ve, hehˉ tuˬ paˍ k'oˆ ve, ngaˬ hehˉ tuˬ paˍ leh hpehꞈ ve paˍ. Hk'e te laꞈ shawnˉ chaw caˇ leh te awˬ ve awˬ hkiˇ te la ve, tawˇ a tehꞈ uˉ peꞈ te jaˇ. Yaˇ na awˬ hk'aˇ nawˬ chehˇ ve hk'aˬ lo tuˬ chehˇ teˇ maˬ le mawˬ a. Hk'aˬ lo liˇ chehˇ sha mvuh sha chehˇ lo maˬ. Te ve te kuˉ pehˇ laˬ leh chaw ve teˇ g'aˇ teˇ kuiˬ a, uˉ teˇ hkeh ma maˇ yehˇ ve. Awˬ bon jaˇ ve teˇ g'aˇ ve leh hk'e g'aw ve a yaˇ na hk'aˬ lo tuˬ chehˇ teˇ hpaˍ. Hk'e, teˇ g'aˇ teˇ kuiˬ te. Oˇ paˇ-oˬ, a yaˇ na teˇ hpaˍ la leh diˇ diˇ a leh k'ai haˍ caˇ haˍ taw leh taw geh kiˇ la k'oˆ ve naˬ, ngaˬ hehˉ leh hpehꞈ naˬ, teˇ hkuˇ awˬ zuhꞈ lo ve, a ceh yiˬ yiˬ dehˇ pehꞈ lo hk'e maˇ ceh laˇ. Awˬ diˇ teˇ ceh maˇ te pehꞈ lo hk'e te dawˇ nawˇ gaˇ ve, hk'aˇ hk'e htaꞈ k'awꞈ geh ve maˇ ceh. Hk'aˬ htaˇ le dawˇ nawˇ chehˇ mehˍ, nyi ma maˇ nyi a ve, ca k'awꞈ giˇ laˇ yaˇ cawˇ ve. Hk'e te naˆ oˇ te pehꞈ chehˇ ngaˬ hehˉ leh liˇ hkawˇ mvuh a leh hkeh mvuh chehˇ yaˇ nyi a. Awˬ bon jaˇ law. A viˉ meh leh hehˆ, a viˉ meh leh hehˆ. Ok.